Ikibazo c'amazi cabaye akananira abahinga muri quartier Gatunguru iri muri komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura aho bita ku Mashugwe. Ahizaniye Belkmas asanzwe ariwe ahagarikiye isoko ry'amazi ngaho mu Gatunguru yagize ico ashikiriza. Ubu turiko turamara imyaka isika nk'indwi turiko dukurikirana ibikorwa vyo ngaha. Mu bizanye n'ikibazo c'amazi ngaha aye twakira abantu benshi kubera ingorane z'amazi ngaha mu Gatunguru. Nko mu bice bimwe bimwe nk'aho bagize ngo batararonka ubu ntakiza yarakamye. Mu matweze ngo araza harasubira guhera indwi zibiri ukwezi amazi atagarutse. Rero mu mihinga itandukanye aha mu Gatunguru havoma abantu benshi cyane gose ku munsi baravoma bahereye mu gitondo hagira ku mugoroba mu masaha 4 saa 5 bariko bavoma. Nayo abanyagihugu basanzwe baba aho bita muri Berbe batwiganiriye ingorane baronka bivanye n'ikena ry'amazi n'ikiringo bamaze batabona amazi. Nkuko sanzwe ndabizi muri Gatunguru guhera izikarite zose zo hepfo muri Berbe nta mazi bakunze kuronka. Wara ugiye nko ngaha mu Gatunguru hoho ameza arahera nk'abiri hari haba yaronka mu ndwi natwe nk'aho dusanzwe tuba nk'indwi zibiri zirashobora guhera tutanavomye zitatu nitumembere kwa amazi ahaba ngira nk'imyaka nk'icumi iraheze mbere na 10 yobirenga kuko je nko ngaha nk'igihe ndahamaze n'ikirekire gose. Twe ikibazo c'amazi dufise izi mpangu zose ubona nta bantu bafise amabombo indani mu mpangu iyo hageze nko muci kubera mirango yose ikoraniraho kuri iryo tangi wacu usangana umurongo muremure cyane bikatugora nyene tuvoma. Yo basha kuva nshika ngaha je maze imyaka 4 je nta mazi ndabona mu mpangu z'abantu. Muri rusangi bagize ico basaba abarongoye leta. Mu bisanzwe abategetsi bo mu nzego hejuru barakwiye gukirikirana ikibazo c'amazi kugira ngo abene gihugu bose kubona ko baguma bimuka nta mazi bafise ayo bakoresha barubaka amatanki bakavoma ku munsi nabo nyene baravuga ati barusha kimwe ico twosaba leta yakora ibisoboka byose bakagitura abazezwe iby'amazi nko muri Rezidezo bagakoresha uburyo bwose bakaraba ukuntu bo baronsa amazi. Umva twasaba leta idufashe aha mu mpangu batuzaniye amazi nzomukoze kubera murabizi atamazi yuko haba ibintu byinshi usanga n'isuku rike rigoye ugasanga nyene hagwaye za ngwara nyene zitandukanye. Umva twasaba leta idufashe iduha amazi mu mpangu. Ikindi abanyagihugu basaba nuko iryo soko ry'amazi ryo kubakirwa rigatunganywa neza kuko iyo amazi abuze mu gisagara ca Bujumbura na cane muri komine Ntahangwa bose baca baha uhurumbira kugira bavoma amazi.